Tuni 2014 kum October kha 18 ni, Tulsa khuapi panin ah leitung bup Zomi Innkuan Kipawlna min le Zomi i minam min tawh hong muak ing. Tuni-in ah hih video kong bawlna uh pen leitung bup Zomi Innkuan Kipawlna min tawh nasep maban kalsuannate a hun zui-a kong tangko mah bangun mipi video ngen khate hi ta leh a munmun a om Zomi Innkuan Kipawlna makaite ahi zongin, pawlmite ahi zongin, tuate nong theihpih ding deihna tawh press conference bawl tangin ah video hong hawmkhia hi ung. Tuni hong kihel thei ka taklamah leitung bup Zomi Innkuan Kipawlna General Secretary Pa Gregory Kap Suan Lian hi-in ah amah tawh zong kihel thei. Tua khit ciang ka veilamah LZI panin ah Assistant Treasurer Pa Sian Ngen Kam maw, amah zong tuni hiah Tulsa ah hong hawh laitak tawh kituakin hong kihel thei in. Tuate LZI maban lianpi khatah mapang ahi Zogamah Zomi FM radio station lam nadinga a tanu dinga a kicial Zomi FM Committee a Secretary Dr. Pau Kam, Pau Suan Kam hong kihel thei in. Tuni a kuamah peuh hih video en kha khempeuh LZI maban tua hong tangko nuam hi ung cih hong theisak kik ing. Kong gensa mah bangin ah tuni in ah LZI in ah leitung bup Zomi Innkuan Kipawlna in mabante tuni ciang kikalsuan to thei a, a beisa kum nih sunga kalsuannate zong a munmun a om Zomi Innkuan Kipawlna makaite i pankhopna le a nungta Pasian i panpihna tawh hih ciang kikalsuan hi. A diakin Zomi Innkuan USA, US gam sung bangah zong amau i mabanah lawhcinna tampi tak kimu thei. Tua bangmah in ah a munmun a om Zomi Innkuan Singapore ahi zongin, Malaysia a om ZAM a kipan Zomi Innkuan Malaysia te ahi zongin ah, Australia, New Zealand ah ahi zongin, Europe ah ahi zongin ah, i munmun ah ei i maban ciat ah lawhcing takin kalsuan zo i hih manin ah LZI Executive Council tangin ah lungdamna hong ko in zahtakna tawh hih panin ah hong muak, mipi mai-ah hong muak ing. Tua khit ciang i neih ngeisa ahi leitung bup Zomi Innkuan Kipawlna in kum sima neih ding Zomi Innpi Khawm thukikupna kici in Zomite le LZI i General Assembly zong tu kum bei ma peuhmah in ah bawl sawm ding hi hang. Hih kong gen kawmin ah a munmun a om Zomi Innkuan Kipawlna makaite in ah theih ding kong deihsakna ah Zomi Innpi LZI General Assembly ah pen hih LZI i a huam Zomi Innkuan Kipawlna pana tangmite a hong kah ding hi a, tuate a hun lapin thukikupna i sap a hun lapin ah nong update ding uh tua hih panin ah a kicial hi ni. Hih TV hong en kha u le nau, nu le paten zong no omna a om Zomi Innkuan Kipawlna makaite tung na na kigen sawn inla, LZI in zong khawmpi nei kik sawm, khawmpi ka cih ciangin ah Zomi Innpi meeting, General Assembly meeting tawh pen video conference tawh kibawl hi in ah, nei sawm ahih manin ah ei kiang pan kua hiam cih nong na kikupsak ding uh tua hih panin hong cial ing. En tua na min update na uh na tangmite uh hiah General Secretary Pa Gregory Kap Suan Lian tungah hong puaksak un. En tun kong gen ban a banah LZI in tu kuma i maban lianpi khat ahi, i mipi sapiten zong i lunglut mahmah Zomi FM radio station vai tawm khat hong gen nuam ing. En a beisa kuma kipan ni, kuma kipan in ah fundraising kibawl in ah i gel masakna hun mah bangin ah, gel masakna mah bangin ah dollar 15,000 kingah hileh maban kipan zo ding cih ngimna, ahih kei leh tuatkholhna estimate kinei a, tua tungtawnin ah kum khat bang cin hang in maban kikalsuan in ah, in tun tu lian laitakin tua bang mabante a nawt thei dingin ah kitung ta hi. A nunung pen hiah Dr. Pau Suan Kam in hong thu hong puakna ah committee te kalsuanna ci mai ni in ah Zomi FM tanute i kalsuanna ah i lunggulh mahmah hi. FM radio station lam theih nadingin permit kumpi tung panin phalna kingetna pen tu laitak a process a kisep laitak hi ci hi. Tua loin van khat peuh kilei thei lo ding, kipuak thei lo ding, ki-import thei lo ding ahih manin tua in i lampi hong khak lai ci ding hian tua kikalsuan thei nai lo hi. Tua i thu pen i theihsa mah bangin Chin Pyine Asoya, Chin State Government in private in ah FM radio station kilam thei hi cih phalna a neih uh hangin ah, ama i rules and regulation, FM rules and regulation lamsang hih a Hlutdaw a cih a Parliament lam panin kician takin khunna nei in thei nai lo ahih manin permit piak dan dinga kipan koici piak ding cih pen a kinai mahmah kumpi tawh kinai mahmahte sim loin ngah theih nading lampi haksa mahmah lai hi. Ahi zongin i Zogam a om hih FM lam a ulian ahi ei mi sanggam i makaite mah in zong bangbang ahi zongin na na kalsuan un. Ahi thei bangin ko zong panpih ding hi ung cih Khalkha pana uliante i kamkhamna zong kiza a lungdamhuai mahmah hi. In i theihsa mah bangin tun maban ding pen van lei dingin, van i lei khit ciang Kawlgam ah puak ding, nuamtakin suakta takin i puak thei a leh cidam takin Tedim Zogam a tun thei a leh tua panin ah vanteng kithuah dinga a sawt loin ah thungetna tawh pangkhawm in i thungetna nungta Pasian in hong dawn a leh tukum bei ma peuhmah in on air maw, huih lakah Zomi FM radio khah zo dingin lamen hi a, tua dingin zong thu ngenin pangkhawm ding hi hang. Tua ahih manin ah tun tua khit ciang, tua i lam zawh ciangin ah dena kong gensa mah bangin kum khat bang hong cin khit zak ciang van man zong hong khang mawk in, a beisa 15,000 tawh bangci dinga run theih nading cih i lamette hang. Tun a van man bekbek zong a 12,000 bang hi ding, tua khit ciang operation cost mah hong om to ding ahih manin tua ding pen tuipi galkai Zomite in Zogam i puahna ahih ciang tua Zogam i puahna tawh kisai in ah hih maban pen mual i tun bangci dinga ma i tut dong pangkhawm lai ni cih hong hanthawn nuam ing. In tu lian laitakin van a kizon ciang masa lamin ah Sen gam pana kibawl tua kilei sawm a, ahi zongin tu lian laitaka FM a tanu khat ahi Lianpu, Pa Cin Khan Lian Israel gam a hawh laitak tawh kituakin aman hong kan leh amau van zong hoih mahmah lei thei dingin om. Tua leh tu sung tengin zong hih lam pana om makaite in ah ka na kan vua leh hih Tulsa pana kinai mahmah Dallas ah zong a bawlna om in tua teng tu sung mahmah in zong kikan sawm lai a, a kiman pen ci ding hi a, a hoih pen le a kiman pen mah zong kilei ding hi. Ahi zongin i mai hong khak lai ahi tua vante suakta takin ahih kei leh cidam takin Zangkong Tedim a tun zawh nadingin ah permit lampi a kihon ding tua ngak lai hi hang. En tun tunin ah Zogam ah om Zomi FM radio tanu laka thusa ci ding hi a, Secretary Dr. Pau Kam Om in maban tawh kisai ama kam pan za le hang zong en a kalsuanna a nasepna sa teng uh mah tawh committee te sepna sa le mipite i bangci dia hong response hong san dan tua za nuam le hang, za le hang ama kam pan in ah a manpha ding ahi teh tua TV te tungah hong zak theih nading ama tungah zong a ngen hi dih ni. Lungdam ei. FM tanute bel na lawm mahmah ung in Tedim a te a hun a hun in a meeting neih bek tham lo in ah committee sung pan zong kiseh in ah station a inn ding maw, tua zong a pongsan zong na na suai khin ung. Tuate December kha ciangin ah huih lakah i khah theih nading kipum khah theih lo ahih manin ah tu laitakin ah Sia Khup No, Reverend Nang Khen Khup i aman studio a neih hi in ah recording tua kawm in ah tua sungah aw Zolai tawh kisai ahi zong, la tawh kisai ahi zong, thugen ding tawh kisai ahi zong, tuate pen tu laitakin ah ka na khumkhum laitak uh hi a, a hun ciang i set van teng hong tungin permit ngai in i thuah theih ni ni ciangin ah a ni mah lianin ah a kihuih lakah a kikhahkhia thei dingin ah ka sep laitak uh hi. Cih tua nauhsong a tawpna na sep tua a omna te nong pulak nuam ing, lungdam ei. Lungdam. Mipi lam penin zong kilawm mahmah cih za ung in nang i theihpihna ciang i mipite in ah bang ciangin ah hong lamen uh hiam cih zong tawmkhat nong genpih thei diam? I mipite in bel FM station cih ciang kiman ding hiam cih nang kidong nainai in ah tukum ma peuhmah in ah, bei ma peuhmah in kiman ci ci in ah na na dawng zel ung in ah. In amah bel hi thei leh a Tedim huam bek hi lo, a Cikha ciang dong mah, a Zogam bup mah a huam in ah hong khahkhia un la, pilna siamna tuamtuam tawh, tua khit tak ciangin ah la ahi zongin ah ni khat nai 5 nai 6 bang peuhmah hong khahkhia zo leu cin cih mipite lunggulhna hi in ah, mipite bel lawp thei mahmah, thangahhuai mahmah. I zawh mengmeng ding tua thupi hong hi inteh. Lungdam ei. Tua i maban tawh kisai kalsuan deih a leh hih pen tuipi galkai Zomi ei a pemtate in ah i pianna, i khankhiatna, i nusiat Zogam i puahna lianpi khat hong suak ding ahih manin ah tuni a Zogam pana hong pai Dr. Pau Kam i hong gen pen manpha mahmah in, tua tungtawn mah in ah mapang khawm lai ding hi hang cih tua khatvei hong hanthawn kik nuam ing. Tua mah bangin tunin El Shaddai kipawlna tangin ah Zomi FM radio station lamzaw nadinga committee a mapang ahi, tulian takai taka chairman a i cial Reverend Nang Khen Khup ahi zongin mataw, ya, secretary Dr. Pau Kam hitaleh a dang panmun len tuamtuamte tungah zong amau El Shaddai min tawh khatvei lungdam kiko kawm hi ni. A hang pen bangci ding a, thalawh man cih bang tawh a kicial hi loin amau gam le minam a itna uh tawh a hun neih sunsun hong pia a, a kisam bangin ah vai hong vansak ahih manin amau tungah zong lungdam. I mipih tuipi galkai Zomite in amau i hanciamna pen ciaptehsakin zahtakna tawh muak ding hi hang cih tua khatvei hong hanthawn kik nuam ing. Khat le tulian laitak i FM fund zong tulian laitak secretary, treasurer, assistant treasurer hong om thei ahih ciang mah sum kempi bangzah om hiam cih tawm khat nong gen thei pak diam? Tu laitak lianin ah hih US a om El Shaddai ban sungah pen 12,000 val om in ah, tua lo teng Europe ah Pa Khen Muan, Treasurer 2, kiangah bel US dollar 2,000 val om in, tuate Treasurer pi Singapore ah Pa Khu Pau Khan Khu kiangah bel US 1,000 val om in, tua teng tawh gawm leng bel 15,000 val bang om khin ta hi cih tu ciangciang a sian a om hi. Lungdam hi. A seien maw, a sum a om maw? A sum a bel hi US a bel 12,000 bel a se, ka khut sungah, ban ka khut, sorry, ban sungah 12,000 val om hi cih maw. In a seien ya bel dana kong gen pen Europe a 2,000 val, tuate Singapore a 1,000 val. Seien ya bel 15,000 val om hi cih. Lungdam ei. In hih a sawt lo in ah i maban vante kipuak thei in ah, i lei thei a, i kipuak thei a leh operation cost a tawm pen kum khat peuhmah tuipi galkai Zomite in i panpih lai kul ding, i nasem ding, Zogam a ding a nasem ding cih pen gilkawng dim lo in ah ci na mai ni maw. A mawkna tawh kicial den kei cih bang zong hi thei lo ding ahih ciang, tua operation cost ding zong tuipi galkai Zomite in ahi thei zah in ah hanciam in mapang khawm lai ding hi hang cih tua khatvei a kihanthawn kik hi ni. Khat le lungdam in maban tawh kisai tua teng hi hen la, in dena ka gen Zomi innpi tawh kisai sawt lo in ah hong ki bangci dia meeting hong kisam lai ding ahih ciang tua tawh kisai ni ah GS pa in ah ama gen nop om le tawm khat gensak bang ni. Zomi innpi meeting tawh kisai pen a beisa hunte in ah video conference tawh kizom in ah, video conference a sawm ding le i zat ding le a zang ngei nai lo i om khak le tua zong hong theisak nuam. WebEx maw taw, tua pen no i computer ah application khat hi in ah na dawng lo un la, a hun tun ciangin zong bangci login ding cih ahi thei bangin ah email pan mah in ah hong zasak kik ding hi. Ahi thei le video bawl in tua zong et theih dingin ah hong lak kik ding hi. Tua banah tu laitakin ah hih Zomi community ci ni maw, Zomi innkuan kipawlna tuamtuam tangmite in ah hehpihna tawh tu laitakin ah na tangmite uh kua hiam makaite in hehpihna tawh ka email ah maw taw nong theihsak na ding uh, makai thak na kitel uh zong makai thakte min, a phone number, a email ciang dong mah in ah hehpihna tawh nong khak na ding in ah hong thum ngeungau ing. Ka email pen ggylianpu@yahoo.com. Tua tawh hong khak le uh cin ken na data khat na bawl ding hi ing a, tua tawh, tua tungtawn in ah no email ah invitation, conference i bawl na ding invitation tua tungtawn in ah hong sam kik ding hi ing. Phone tawh kong sap zawhte hong sam ding hi ing a, hong sap sawm ing na vek un. Ahi zongin ah i hun le i nite kibang lo ahih manin ah kong ngah, kong ngah lo pawlkhat om thei ahih manin ah tua a lem pen theih nading ah no lam panin ah khat le khat kihuhna zong hong hi ding ahih teh email tawh makai thakte in, makai thak, tangmi thakte nong khak nading un ah hong thum hi ning ei. Tua teng hi, lungdam mahmah. Lungdam ei. Zomi Innkuan kipawlna hi ta leh Zomi kipawlna tuamtuam leitung bup a om tuipi galkai Zomite kipawlnate i kigawmkhopna, leitung bup Zomi Innkuan kipawlna a thu a gen hi hangin, tua mun a om Zomi Innkuan kipawlnate, Zomi kipawlna makaite in ah tu sung tengin ah makai thak kiteelna ahih manin tua khatvei hong kisam kik hi cih tua khatvei hong remind kik nuam ing. Tuni TV hong en kha a kuamah peuh laizom u le naute tungah nakpi takin lungdam. Leitung bup Zomi Innkuan kipawlna maban kinawt hi cih lungdamhuai thu tangko kawmin tua teng thu hong ko hi nung. Nakpi takin lungdam ei, mangpha ni ei leh.